di Windang, o kajadian Pak di Kota Padang. O dibilang mandeh jo bapak, bapak banamo Datuak Rangkayo Basa, mandeh banamo si Aminah, baranak liau ko sorang. O sia bana namo nak kanduang ko, O satu lai, satu banamo, sia bana namo yo anak kanduang, banamo Gabuyuang Caniago. Banamo yo Buyuang Caniago, yo anak sorang tongga bageleng, si bunsu sinan, si tuo sinan, si bunsu jaleh tabaradiak, si tuo indak ka bakakak. Puskek jalo tumpuan ikan, ka inyo tampek mangadu, ka inyo tampek ka baiyo, ado lai pado suatu ari. O apo yo kato yo anak kanduang, pai-pai malah maso itu, nan inyo indak bakarajo, pai pagi pulangnyo patang. Karajo yo ilia mudiak sajo, o ado molah yo maso itu, gilo maaja-aja urang marandai. Bilo maaja urang marandai, cu itu bana molah Buyuang Caniago, dek nasib juo molah nan malang. O ado bakawan molahnyo sorang, sia bana namonyo kawan, banamo Buyuang si Ali, nan apo katonyo yo si Ali. Onde yo Buyuang Caniago, danga dek waang yuang, jaleh-jaleh pado karajo yuang romani ko, pado ilia mudiak yo di kampuang ko. Elok lah masuak waang ka TKI, masuak yo kini tenaga kerja, co itu bana maso itu, kok lai barubah. Kok lai barubah yo kini nasib waang, co itu katonyo maso itu, mandanga kato romani tu. Baraso api di Pulau Punjuang, urang mambaka dek saruak balai, mangkasuik ati mambaluak gunuang. O apo dayo dek kawan, mukai piti tak sampai, wai. Co itu kato Buyuang Caniago, ati batambah mamang juo. Kalau yo kini pai TKI, bia dibela maso itu, bia bana awak tak bakepeang, namun dapek pai yo juo, kudian utang kito bayia. Kok lai sasuai cando paretongan, di sinan inyo ka mambayia maso itu, ka pai malamar ka TKI. Olinyo malamar molah maso itu, lah masuak cando yo lamarannyo, lah ditarimo molah yo di sinan, ka pai cando ka TKI. O sanang bana raso di ati, dek sajuak dalam dek kiro-kiro, co itu Buyuang dek Caniago di jalan indak ka den etong. Indak doh lamo doh lai antaronyo lah tapanggia, iyo ka pai, co itu bana maso itu, iyo ka mano inyo pai die. O ka pai cando ka Japang, co itu bana ba TKI. Di sinan minta izin bapak jo mande. Kutiko itu bana maso itu tibo di rumah dagang kini, bakato kabake abak jo mandeh, "Ondeh abak danga kamolah, Bak. Danga dek abak jaleh-jaleh, simakkan bana abak nyato-nyato, kini kato riang kato talompek, nan bana kato basampaian. Danga dek abak sakali ko, nan ambo ka pai yo TKI molah yo ka Japang, baa pandapek ati abak?" Manjawek jo abak jo mandehnyo, "Apo lai kato bapak kanduang, ondeh nak kanduang Buyuang Caniago, ka bajalan pulo nak ka ang sabuik. Bapak lah tuo manak romanik ko, jo waang bapak ka baiyo," co itu katonyo kini, "ka waang sorang manak. Tampek baiyo nak kini ang sabuik ka bajalan ka sansayo badan mandeh, mandeh lah tuo manak. Romanik ko nai." Co itu yo bana molah maso itu, alah sudah cando lai manyolai, tapi bapak indak malarang ondeh nak kanduang Buyuang Caniago. Kalau waang nak ka bajalan, bapak nan indak lai ka malarang, tapi saketek dek bapak lai nan maraso. Kini co iko dek Caniago, kok bakato yo nak di bawah-bawah, kok mandi lah nak di baru-baru, bagak ka ulu nak, nak manyauik. Buliah nak lapek sayak nan landai, nak buliah aia nan janiah, apo-apo karajo awak, oh buliah nak lalu lansai sajo yo nak, asa nan luruih waang pakai. Salamat jo dunia jo akhirat manai. Oh ingek-ingek tubuah nan pingai lah nak, nan pawali nan baru tibo, ingek lah tubuah ka marasai yo nai. Ingek jo badan ka sansaro, ang jago-jago diri di kampuang urang, kana lah mandeh yo nak. Oi, iduik di kampuang lah nai. Manjawek yo kini molah Buyuang yo Caniago, nan apo kato Buyuang Caniago, ndeh mandeh dangakan molah. Danga dek mandeh dek jaleh-jaleh, nan ambo pai mandeh sanyampang abih molah yo kini kontrak awak, wak baliak ka Padang lah ndeh. Oh, pulang capek lah ndeh. Co itu yo kato Buyuang Caniago, jawek salam jo mandeh, inyo ka bajalan, maklum candonyo, maso itu pulau talampak pulau tarika. Katigo yo pulau bantuak takjik, jawek salam yo mandeh jo bapak nan ka tingga, oh ambo ka bajalan yo bae manyolai, samo jo rombongan ambo bajalan. Co itu bana katonyo molah Buyuang Caniago, ati batambah mamang juo. Ka tingga mandeh jo bapak, nan lah salam inyo ko kini, pulau talam pulau tarika, katigo pulau bantuak takjik, jawek salam mandeh jo bapak lai nan ka tingga. Ambo bajalan dek manyolai, indak lamo lah maso itu sadang malajan-jalan juo, maklum mandeh kanduang inyo nan lapar mato, jatuah ka rumpuik, jatuah ka rumpuik, yo bilang-bilang di mato mandeh, yo alah lupuik di ati, yo nak tak kunjuang ilang, musim pabilo lah nak. Waang ka baliak yo nak ai. Co itu yo bana molah maso itu, ati batambah mamang juo. Di jalan do indak dek kadan etong, nyo bajalan dek maso itu. Nan jo rombongan inyo ka bajalan, sadang bajalan maso itu manuju pesawat mola manyolai. Jo pesawat inyo ko pai, jo kapa tabang inyo barangkek, rombongan TKI maso itu iyo ka Japang. Oh, dagang pai. Sadang malam maso itu lah naiak cando ateh pasawat, di jalan indak dek ka den etong, maklum pas tabang layok malayok, baraba di ateh kayu. Nan ka tingga Padang lai samantaro, lai yo Japang lai nak nyo tuju, di jalan indak ka den etong, bara ka sanang raso ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Indak do lamo doh Pak antaronyo, dek kancang pasawat dek bajalan, dek kancang kapa tabang dek bajalan, masuaklah kapa tabang. Ona ka Japang turun pesawat. Di Tokyo. Oh, turun pasawat yo mak di Tokyo, cuy itu yo bana maso itu, wati batambah mamang juo ka Japang iko lah baru garusu raso dalam ati. Tapi yo apo pae nan ka dayo, ko baso Japang pandai lai, ciek-ciek koe. Oh, pandai nan inyo molah babaso Japang, molah ciek-ciek, cuy itu yo bana malah maso itu, ati batambah sanang juo kini bakulah manyolai. Ruponyo molah lah turun di pisawat, lah naiak cando ateh oto, samo jo rombongan maso itu, cuy itu bana manyolai manuju tampek bakarajo koe. Manuju tampek bakarajo, wati batambah sanang juo, indak do lamo oto dek bajalan, ndak lamo kancang roda baputa, dek capek oto balari, tibo tampek lai bakarajo. Nan co itu bana dek maso itu, maklum di Japang maso itu. Lah dapek bakarajo inyo di sinan, batambah sanang dek dalam ati, batambah sajuak dek kiro-kiro, awak batambah lai gapuak juo. Awak batambah lai kuniang juo, co iko bana maso itu, maklum buyuang dek caniago. Dek abih ari baganti ari, dek abih yo pakan baganti pakan, dek abih pakan babilang bulan, dek abih bulan dek maso itu, dek abih bulan tarimo gaji. Co itu bana maso itu, kalau dibilang dek bilang bana, satahun cando dek bakarajo. Co itu bana buyuang, buyuang lah caniago, sadang nan inyo dek bakarajo. Ado pado lai suatu ari bajalan buyuang tangah pasa koe, maklum di kota. Oh, Sindai ka namonyo, Pak, urang rami molah di sinan, mato sipit, mato gapituak. Baitu bana urang Japang ko yo raminyo di sinan. Sadang bajalan-jalan juo, nyo bujur dek buyuang, nyo balintangi, tiok kelok tu mah nyo tampuah, tiok gang ka nyo jalani. Ruponyo ado jo pado wakatu itu mancaliak molah buyuang sadang bajalan, sadang nampak pae di kadai kain. Nyo layangkan kini pandang nan jauah, nyo tukiakkan pandang nan ampia, nampaklah urang nan lah sorang. Kalau yo urang ko molah maso tu dicaliak, dipandang bana, di sia bana namonyo, urang Japang mak dan di sinan Miyako namo. Ho paja tu, cuy tu bana manyulai. O Miyako namo paja tu kini, kalau dibilang-bilang bana, maklum Miyako maso itu mamandang kabake Buyuang Caniago. O Buyuang Caniago mamandang ka Miyako, cuy tu bana sari tu. O samo tasirok darah di dado, ndeh mak linjo nanti o pasandian. O linjo nanti o pasandian, rotan sabuik pak di ulu langgai, bakajai tiok panacian. Sayo lah nampak kato ko sansai, linjo yo tiok pasandian, cuy tu bana maso itu, maklum cando Buyuang Caniago. Nampaklah dek inyo molah maso itu, maklum kayu kalek madang di lurah di tara mangko, dan lah payan ati lakek pandanglah sudah. Dek Allah yo balun basampaian, maklum Buyuang Caniago. Indaklah sanang raso ati, indaklah sanang raso kiro-kiro, bak duri pak dalam dagiang, bak tulang dalam rangkuangan, inyo taraso-raso juo. Inyo turuiklah kini gadih tu kini, iyo lai gadih yo Miyako namo maso itu, kalau dibilang molah kini sadang manuruik-nuruik juo. Nyo turuik dagang di sinan, satu tibo dampek yo Miyako, bakato Buyuang Caniago, "Onde adiak, dangakan molah, simakkan bana elok-elok, sia bana namo jo gala, cubo curaikan bake awak, buliah nak sanang dalam ati, nak sajuak di dalam kiro-kiro diri." O nak sajuak yo dalam kiro-kiro, cuy itu katonyo molah maso itu. O manjawek Miyako molah kini, iyo jo bahaso Japang inyo manjawek, "O namo ambo Uda, cubo Uda tanyo. O danga dek Uda jaleh-jaleh, Uda, ambo banamo yo Miyako." O kampuang ambo yo di Cindai, cuy itu molah maso itu, cuy itu katonyo kini. Tapi yo ambo datang kamari, iyo bakarajo iyo di siko, cuy itu kato yo Miyako, bakato pulo Buyuang Caniago. Kok pilagan madiak ka babelok, ka tuko rana dalam padi, kalau cuy itu diak nan ka elok, sanang bana raso di ati, manjawek gadih yo Miyako. Apo katonyo gadih Miyako? Bakato inyo bagolambek, "Onde Tuan, dangakan molah, danga dek Tuan jaleh-jaleh. Simak dek Tuan kini-kini, namo ambo Tuan lah tau, namo ambo Tuan lah jaleh, namo Tuan siapo pulo, cubo tarangkan bake awak. Di mano ko dusun jo nagari, di ma daerah tampek tingga, cubo tarangan bake ambo, buliah nak sanang dalam ati, nak sajuak dalam kiro-kiro, Tuan ai." Mandanga kato Romanih tu, bakato candonyo Buyuang Caniago, kalau itu adiak tanyokan. Danga dek adiak jaleh-jaleh, diak indana dek adiak sabananyo. Oh, ambo banamo Buyuang Caniago, kampuang daerah Kota Padang di Minang Madinah. Oh, kampuang awak di. Oh, sinan manjawek mulak yo miyako ondeh yo, danga dek tuan jaleh-jaleh, kok caitu bana mulak tuan, ambo dahulu pernah ka Padang. Caitu katonyo maso itu, kalau ambo pernah ka Padang, di Perdekok ambo dahulu. Bukik Tenggi, tuan eh. Di mano ko tuan tingga, caitu katonyo maso itu, nan ambo karajo molah di siko, caitu katonyo kini. Sanang bana dalam ati lah bakenalan inyo sari tu, eh. Olah tahu inyo di sinan, sanang bana paraso ati, sajuak di dalam kiro-kiro, nan lah ka babaliak sorang lai diri. Nan biyako pulang ka rumah, nan Buyuang Caniago pulang ka rumahnyo, co itu bana dek maso itu. Oh, abih ari baganti ari, abih pakan babilang bulan, sabulan cando pa antaronyo. Dibilang gadih yo miyako maso itu, oh, acok darah tasirok-sirok lai, den cubo den gumpokan, kok gumpo ka tu karok, kok karok jadi ragian. Satekak ka dama pulo lai wak cubo matuan ei, malalokan kok lalok jadi rasian matuan ei. Tasintak takana pulo, eh. Caitu yo bana yo miyako molah maso itu, lalok mambaliak balaki dah tabayang Buyuang Caniago. Maengong ka subalah kanan, rasonyo Buyuang lalok jo awak, caitu bana molah yo kini si miyako disabuik Buyuang Caniago. Maklum jo ari malam Caniago, mato nan indak pak namo lalok, takana miyako nan dek inyo, eh. Takana yo gadih yo miyako, mato nan indak pak namo lalok. Kayu kalek madang di lurah, di tarah mangkok balampaian. Oh, ati lakek pandang lah sudah madi, diatur Allah balun basampaian. Dek Allah yo balun basampaian, co itu yo bana. Maso itu di Oh, padi sapuluik mak panjang tangkai. Tiok digati lareh juo alimu, apo ko miyako pakai, tiok mamandang kini manih juo. Ajuo. pulo jatuah sagagang manggih masak, lain pulo gadih di siko. Tiok mancaliak manih rancak, co itu bana manyolai ka baa lah nasib Buyuang Caniago. Oh, ado yo pado suatu ari, oh, perei bakarajo Buyuang Caniago lah bagian takana gadih yo Miyako. Takana yo gadih yo Miyako molah maso itu, bajalan Buyuang Caniago, kalau dibilang molah si Miyako, co itu pulo manyolai. Samo mancari molah kaduonyo, samo mancari Buyuang Caniago, Buyuang Caniago mancari juo, tapi do nasib lain nan ka mujua. Oh, batamu lai nyo maso itu, sadang batamu-tamu juo, sanang bana di raso ati. Ruponyo yo ati yo samo lakek molah kaduonyo, bakato urang ko taruih tarang, bakato molah Miyako bagolambek. Oh, apo katonyo yo Miyako? Oh, singkok daun nampaklah buah, bukak kulik tampaklah isi, bakato Miyako bagolambek. Dek Tuan dangakan molah, danga dek Tuan jaleh-jaleh, padi sipuluik Tuan. Panjang tangkai tiok digati lareh juo, alemu apo Tuan pakai tiok mancaliak sayang juo. Co itu kato yo Miyako, maklum Miyako nan bakato, ai siteru kato Miyako, I love you kato Buyuang Caniago ko e. Ko buliah pintak jo pinto, ko lai kandak mah Tuan ka balaku, bialah Tuan urang jauah bana, bialah Tuan urang Padang Tuan ai. Bialah Tuan yo urang Minang mah Tuan ai, ko lai namuah Tuan maso itu, ko lai dapek kandak di ati, ko lai buliah kandak balaku mah Tuan, jo Tuan ambo kawin kini mah Tuan ai. Oh, bakato Buyuang Caniago, onde diak, dangakan molah. Oh, danga dek adiak jaleh-jaleh, simak ka mano mah diak, san kini-kini jan adiak tadorong bana. Bakato usah tadorong-dorong, bakato usah talompek-lompek. Urang pandorong acok kanai, pikialah dahulu yo diak badan adiak yo diak. Ambo nak dagang tanah jauah diak ranah Minang, kampuang ambo diak. Oh, pikia bana molah dahulu, jan manyasa isuak kamudian. Co itu kato Buyuang Caniago, bakato molah yo kini Miyako maso itu. Apo katonyo yo Miyako, bakato inyo bagolambek, dek Tuan dangakan molah. Oh, indak doh pikia-pikia lai, labiah pikia maso itu, baniat ka kawin jo nak Minang Tuan ai. Oh, kini co iko molah dek Tuan, ko lai namuah Tuan pai jo ambo, iyo ka kampuang ambo kini manuruik bapak jo mandeh. Iyo ka kota Cindai maso itu, Propinsi Ibaraki, kampuang Kasiwabara, co itu bana. Oh, manyolai. O manjawek Buyuang Caniago, ndeh Diak, danga kamolah. Kok pilagan Diak ka babelo, kok tuko rana dalam padi. Kalau co itu dek adiak nan ka elok, lai ka sanang raso ati nan ambo manuruik tantang eko, co itu bana manyolai. Tapi yo ambo bakarajo co itu katonyo, maso itu ambo karajo molah kini. Ondeh Tuan, dangakan molah yo Tuan, eko lai namuah Tuan pai. Bia baranti Tuan bakarajo, Tuan, jo perusahaan abak ambo Tuan karajo, Tuan. O galak tasengeang molah Buyuang Caniago. Co itu bana ko kini, panjaka lauik tenggi-tenggi, uleh pangalan panjang-panjang, kok lilai yo kini-kini, jan lapeh ka tangan urang. Co itu bana Buyuang Caniago, maklum bana Lestari tu ka manuruik Buyuang Caniago. O kok pilagan dek ka babelo, ka tuko dek rana dek dalam lah padi lah, kalau co itu lah Diak nan ka elok, barulah sanang dek dalam atinyo bajalan dek maso itu. Inyo malenggok dek manyolai bajalan jo Buyuang maso itu, iyo yo Buyuang lai Caniago. Nan lah bajalan dagang sinan, naiak ka oto dek maso itu, manampuah kampuang lah no ka Cindai, nyo ko kini co itu bana dagang baduo. Nyo baduo lai dio bajalan, sanang bana raso di ati, ciek bajalan subalah kida, ciek bajalan balah suok. Sadang bajalan-jalan juo, nan maambek oto ko kini jo oto inyo pai. Nan jo oto nan inyo pai, co itu bana molah maso itu, ruponyo baoto inyo di sinan. Sainggonyo inyo baoto maso itu, kini ambiak oto molah kini, inyo bukakkan pintu molah dek kini dek biyako. Jo oto inyo ka sinan, o naiak jo Buyuang dek balah kida, biyako manyopir balah suok, co itu bana Diak. O Sari tu lah bagian. Biyako manyopir molah balah suok, co itu yo bana maso itu nan ari badaro, pak abih juo di jalan do indak ka den etong. Sainggo biyako lai ka manyopir, maklum molah maso itu, kontak dibeong dek masin iduik, gas ditakan lai jo nan suok, koplang ditakan lai jo nan kida. Koplang ditakan lai jo nan kida, diopor cando dek lari oto, lah masak dek padi, lah narang gantiang, lah pupuik talatak lah di pamatang. Masin iduik roda bageleng, basikaki roda di balakang, makin doleh lari oto lah dari satu opor ka duo, di duo opor ka tigo. Kadang-kadang tibo jo ampek, jo ampek lai oto dek balarian, dari mandariang dek kasi alui, ka jaba kajan dek batu ketek, bunyi langkisau dek lari oto. Bunyi kasi bungka ka datang, ka suok jarum lah kilometer, makin dikelok makin kancang. Co itu bana dek maso itu, ndak lamo tu malarian tu, 2 jam satangah malah maso tu. Tibo di Cindai manyo kini, kota Cindai. Oh, maso itu. bajanji ka kawin, molahnyo kini yo etong di sinan dipabuek, co itu bana maso itu, sanang bana raso di ati, sajuak di dalam kiro-kiro, nyo tanyo dek bapak mande. Makano kami ako maso itu, demi ako dangakan molah, lai satuju kau jo inyo, co itu katonyo kini, kalutuik angguak e demi ako ko e. Co itu yo bana molah sari tu, sanang bana raso di ati. Kalau dibilang, dek bilang bana, ari badaro dek abih juo, di jalan do indak dek kaden etong. Indak do lamo do antaronyo, iyo lah di jalan kini, di jalan indak dek kaden etong. Urang Pak Karambi pagai lah tumbuah gitan di ateh munggu, lah bulan tampak janjian sampai, janji indak raso lai karang tunggu. Anan iyo molah di sinan, kalau di sinan lai maso itu, kini bajanjinyo maso itu ka banikahkan jo Upi. Oh yo mi ako jo buyuang yo kini Caniago. Ka banikahkan inyo molah maso itu, iyo jo buyuang Caniago, kok alek tak dibuek rami bana, co itu bana maso itu, diundang dek urang kasadonyo, maklum lah kayo maso itu, co iko bana malah lai. Dipanggia kali jo kadi pamarentah, hadir kasadonyo, nan mudo-mudo lai nan bi datang, nan gadih-gadih lai lah bi tibo, nan jando-jando lah bi tabuang, co itu bana maso itu, maklum alek dek sari tu. Takana yo bapak kanduang diri, bapak jo mandeh lai tabayang, antah ka apo bae ka tajadi, ambo jauah bak romaniko, gampo lai gadang nan di sinan ba. Jo apo awak nan kini maso itu, tabik tangih Caniago lah di Japang. Oh, apo lai katonyo Buyuang Caniago, bakato nan inyo bagolambek, onde diak dangakan molah, danga dek kini molah dek miyako. Kini co iko molah dek miyako, sabananyo miyako e gampo lah dapek di Kota Padang, lah banyak rumah nan runtuah, lah banyak kantua nan abih. Kini ambo ka babaliak ka Kota Padang, baa pandapek ati kau, co itu katonyo maso itu jo miyako lah di awak pulang yo dibawo anak maso itu, co itu nai. Oh, sari tu, eh. Bakato yo kini molah miyako maso itu, nan apo katonyo yo miyako, ndeh tuan dangakan molah, danga dek tuan jaleh-jaleh, simakkan bana kini-kini. Oh, apo molah yo tuan, eh, kok iyo tuan yo ka pai yo ka kampuang mancaliak yo mandeh tuan, co itu katonyo kini, samo pai awak ko kini, oh, anak dibawo tuan. Oh, karana Minang matuan. Oh, anak dibawo karana Minang, co itu bana manyo lai, indak do jalan ka den etong. Oi, tasasak inyo ko pulang maso itu, dibali tiket jo pasawat, co iko bana manyo lai, baisuak cando ka barangkek yo mak jo Garuda. Oh, inyo pulang. Ojo Garuda lah inyo pulang, co itu bana molah sini maso itu, maklum jo ari sare tu, nan ari pukua 8, maningka pukua 9, tangah malam pukua 10, tarok ditabang dek kumbang rabah. Kalau dikana nasib sadang makan, aia mato cucu ka pinggan, tibo di pinggan dek ancu dulu. Nasib badan takana juo, co iko ne bana manyolai, jo ati batambah di, oh mamang juo. Co itu yo bana molah maso itu, maklum urang ka pai molah baduo molah maso itu, iyo molah yo kini molah jo anak-anak iyo ka Padang molah maso itu, ka pai molah nyo kini naiak Garuda maso itu. Oh, naiak Garuda molah nyo kini iyo manuju molah Kota Padang, co itu yo bana maso itu, ati batambah sanang juo. Oh, sadang yo inyo dari Japang di jalan indak lo ka den etong Garuda masuak. Oh, di Jakarta co itu nde bana. Oh, di. Oh, masuak Garuda di Jakarta, nak tuka pasawat yo di sinan, nyo tuju molah Kota Padang. Oh, Padang di. Sainggo nyo tuju mak Kota Padang, co itu bana molah maso tu, ndak lamo pasawat tabang, ndak lamo kapa tabang bajalan, turun lah kini molah di Padang. Turun molah di Bandara Internasional Minangkabau, co itu bana molah sahari tu, lah turun inyo di sinan. Naiak yo molah jo taksi, naiak nyo maso itu, sinan nyo tuju rumah rang gaeknyo, maklum di Kota Padang. Satibo inyo molah di sinan, bajalan molah maso itu, maklum taksi yo mak larian, indak tabado lari taksi, co itu nde bana manyolai. Lari yo taksi maso itu, nyo tuju rumah rang gaeknyo, dek lamo oto bajalan, dek kancang oto balari, dek capek roda baputa, tibo di rumah rang gaeknyo. Dicaliak yo rumah rang gaeknyo, rumah runtuah molah maso itu, co iko bana manyolai. Rumah runtuah janjang lah rabah, batanyo ka urang yo subalah, bakato inyo maso itu, nde uni dangakan molah. Danga dek uni jaleh-jaleh ni, simak dek uni nyato-nyato, golong bagolong ni tali tigo, bagolong sampai ka ilaman, tolong batolong ni sakali ko. Jaso nan indak manimbo ilangkan, danga dek uni kini-kini, di mano yo ni nan punyo rumah ni? Oh, manjawek nan kini maso itu, onde danga dek Ngku Mudo jaleh-jaleh, kalau itu Ngku Mudo tanyo, oh, nan punyo rumah Ngku Mudo tanyo, Mangku Mudo eh. Oh, ma inyo kalau bapak molah yo di siko, Pak Rangkayo Basa maso itu, lah dahulu inyo yo maningga molah Ngku Mudo eh, tapi kalau mandeh ko si Aminah. Danga dek Angku Mudo, kato Angku Mudo, diimpok gampo rumah iko Angku Mudo. Olah takubuanyo di sinan, dikuburannyo di sinan Angku Mudo, ka baa lah nasib badalai. Makato yo Buyuang Caniago, lah bagian dek Uni danga ka molah, lupo ko Uni ni. Kok bakeh awak yo ni. Oh, lupo ko Uni bakeh awak mani, di mano kuburan lah ni. Oh, mande awak ni. Ruponyo tunjuakkan molah dek Uni tu maso itu, ati batambah molah kini. Ruponyo di Datuak Baroyo rumah jo kuburan kini, di sinan inyo ka mancaliak, ati batambah mamang juo. Sadang mancaliak kuburan maso itu, maklum Buyuang Caniago ibo ati indak tabado. Ditibo molahnyo kini di jalan, pa indak ka den etong, tibo di kuburan maso itu, manangih Buyuang Caniago, ndeh mande yo ndeh. Oh, mande awak sampai ati lah ndeh. Oh, mande kawan ndeh. Oh, sampai ati mande kawan ndeh. Mande dahulu dari ambo, pian parak lah ndeh jo pungasan. Katigo daerah haji, jajak tampak baun mangasan dek tubuah ka mano mande. Ka awak cari lah mande. Jarajak di tanah Taban, simantuang di Bukik Putuih, ka mano pucuak manjulai lai, tampek bapijak mande nan lah taban deh, tampek bagantuang nan lah putuih, ka mano ambo ka pai lai, pian parak mande jo pungasan. Katigo daerah haji, jajak tampak baun ka mamasan, tubuah ka mano yo ndeh, ka awak cari. Oh, tubuah ka mano ka awak cari ndeh, co iko agak kawanyo, liamat tadanga sakik. Sawanyo urang bajak juo, sulik bana mande bicaro bukik lah ndeh, lurah nan mintak lah ndeh. Oh, data juo ndeh. Oh, dan pai pulang rumah niko ndeh, aro jo mande kok iduik ndeh, dapek tanah tasirah batapati, ka baa nasib lah ndeh. Oh, badan awak ndeh. Ruponyo molah maso itu sadang manangih-nangih juo, dibilang molahnyo lai babaliak cando baliak pulang, ibo ati indak tabado bakato Miyako maso itu. Apo kato bininyo Buyuang Caniago, Miyako namo bininyo, ndeh tuan dangakan molah apa. Yamaguchi kato awak. Apa Yamaguchi kato awak, danga dek tuan jaleh-jaleh, jan talaruik bana tuan manangih, jan talaruik baibo ati. Inyo lah sanang tu mah Tuan, eh, bapak lah sanang molah inyo, ndak paralu Tuan tangisi lai. Oh, tabahkan iman, kuatkan iman nan di dado, co itu katonyo kini, soal mati itu biaso mah Tuan, eh. Nan awak ko balun tau lai, oh, antah isuak antah ko kini, co itu katonyo maso itu, tabah iman lah Tuan, eh. Doaan mah ibu Tuan, eh, doaan mah andeh Tuan. Oh, andeh awak mah Tuan, eh. Ruponyo lah sanang molah maso itu, lah babaliak ka rumah molah nyo kini, iyo ka rumah molah mandeh keteknyo, co itu bana molah maso tu. Di sinan inyo tingga di rumah mandeh keteknyo, co iko bana manyo lai anak di sinan iyo kini. Nak lamo molah maso itu di jalan indak ka den etong, bi ari pak baganti ari, bi pakan baganti pakan, bi pakan babilang bulan, bi bulan babilang molah maso itu 3 bulan tu mah di sinan. Babaliak-baliak molah yo ka Japang, co itu bana maso itu, maklum cando yo ka Japang, bi baliak molah nyo kini. Naiak ko kini kapa tabang baliak di lapangan internasional. Iyo Minangkabau di sinan molah nyo kini, oh baliak inyo, yo baliak yo ka Japang, co itu bana maso itu, sawek salam jo etek nan ka tingga. Jawek salam jo etek molah nan ka tingga, co itu bana sahari tu, kalau dibilang-bilang juo. Lah naiak Pak Cando molah ateh oto manuju Bandara Internasional Minangkabau, co itu bana sahari tu. Indak doh lamo antaronyo, dek kancang oto balari, dek capek roda baputa, co itu bana sahari tu tibo di lapangan internasional. Tibo di kini di BIM maso itu, di sinan inyo malapor ka barangkek ka Japang maso itu. Ka barangkek inyo ka Japang, lah sudah molah maso itu, lah sudah inyo malapor ka naiak cando ka pasawat, co itu bana manyo lai. Naiak Garuda pulo baliak di Jakarta tuka pasawat, co itu bana maso itu, ati batambah sanang juo. Oh, naiak pesawat inyo di sinan, lah naiak ateh kapa tabang, sanang bana raso di ati, sajuak di dalam kiro-kiro, namun mato tandak molah doh takana jo mandeh bapak kanduang. Aia mato garai badarai mah di ateh pesawat, ka baa nasib badan diri, indak doh lamo maso itu manaiak pesawat manyo kini. Nak lamo pesawat naiak di jalan indak ka den etong, lah tibo bandara molah Soekarno-Hatta, di sinan naiak tuka pesawat, batuka pesawat yo di sinan. Batuka kapa tabang yo di sinan, maklum nyo kini Buyuang Caniago sarato jo bininyo Miyako jo anak nyo kini Kamaguchi Caniago. Ruponyo lah tibo molah nyo kini, lah barangkek pisawat sini, lah barangkek lai kapa tabang, co itu bana maso itu inyo manuju lai kota Japang. Inyo manuju ka kota Japang, co itu bana dek maknyo lai di jalan indak ka den etong, kalau dibilang-bilang bana, maklum oto patabang lai lah balari. Nah, kadang manenggi inyo, kadang-kadang inyo marandah, kadang-kadang inyo manenggi, co itu basa kapala tabang. Indak doh lamo patabang lari, kini masuak ka Japang, masuak itu mak di Tokyo. Oh, patabang turun. Oh, di Tokyo patabang turun, di sinan molah Buyuang Caniago turun kini, sarato jo anak kanduangnyo, iyo jo Upi. Oh, Miyako maso itu lah turun inyo dari pesawat, alah kalua dari kapa tabang. Nan ka babaliak inyo ko pulang, co itu bana dek maknyo lai, naiak oto molah yo di sinan ka manuju mo sudah itu. Nan manuju kampuang maso itu, iyo ka Cindai, nan lah kota Cindai tu mano nyo tuju kampuang Kashiwabara maso itu. Oh, kampuang Kashiwabara molah nan nyo tuju, co itu bana maso itu. Co iko bana ko kini, ati batambah lai sanang juo, kalau lah tibo inyo di sinan. Ati batambah sanang bana, maklum anak lai maso itu, anak batambah lai gadang juo, inyo lai mulai lai bakarajo. Inyo lah mulai pak bakarajo di perusahaan bininyo, iyo di perusahaan abaknyo, co itu lai bana dek maso itu. Sanang bana raso di ati, dek sajuak di dalam dek kiro-kiro, co itu dek bana dek maso itu. Maklum inyo lai bakini bakarajo. Awak lah mulai yo maso itu, awak bakepeng dek manyo kini, oh anak bajang lai bamanjoan. Oi, Yamaguchi bajang. Oh, bamanjoan. Maklum jo Buyuang molah, Buyuang Caniago jo Pupiak jo kini Miyako. Awak sanang molah nyo kini, co itu bana sahari tu awak lah ado jo baoto, ado jo inyo, co itu bana molah kini pai baoto, pulang baoto. Awak barasaki lai batambah juo, sajak jo Yamaguchi molah yo lai, rasaki batambah-tambah juo ko e. Oi, rasaki batambah juo, co itu bana maso itu, nan oto molah yo tabali, co iko bana sahari tu, ati batambah sanang bana. Maklum molah nyo kini, ado lai pala maso itu, abih ari yo baganti ari, abih pakan babilang pakan, abih pakan babilang bulan. Abih bulan babilang taun, co itu bana molah maso lai, anak batambah gadang juo, Yamaguchi batambah gadang juo. Oh, anak batambah gadang juo, kalau yo anak batambah gadang, lah mulai masuak sikola, co itu anak molah Yamaguchi. Sananglah raso jo ati Buyuang Caniago, oh, anak lah kini basikolah. Di itu bana ko kini, jo itu Buyuang Caniago, kalau satahun basikolah, oh, ado yo pado. Oh, suatu ari. Oh, Buyuang Caniago pai karajo, jo oto inyo ko pai, iyo ko tingga jo anak. Iyo di kampuang maso itu, iyo di kampuang Kasiwa Barat tingganyo kini. Di sinan inyo lai tingga jo anak iyo maso itu, co itu bana sahari tu, kalau dibilang yo bilang bana. Waang yo bana maso itu, wakatu itu anak bajang lah nyo kini, bagaluik anak lai sahari tu. Anak bajang bamanjo, basuo anak-anak molah makan, co itu bana nyo manyo lai. Ari pagi wakatu itu, sanang bana raso di ati, oh, ado yo pado. Suatu ari yo mai, ari Jumaik. Wakatu itu pai. Bakato yo kini molah Buyuang Caniago, bakato inyo bagolambek nenae, Yamaguchi nak. Tangah dek kawang jale-jale manak. Oh, bagendong anak sahari tu, bagendong anak molah sahari tu, bapandang anak elok-elok, miyako bapandang elok-elok, ndak ado roman itu kini. Oh, miyako dangakan molah, jago yo anak adiak, ambo karajo diak. Oh, bancaliak anak abeh-abeh, bapandang anak elok-elok, pai karajonyo kini, basalam jo piak jo miyako, co itu bana sahari tu. Oh, pai karajo wakatu itu, inyo pai molah bakarajo, ari batambah abih juo, co itu bana sahari tu, ari Jumaat wakatu itu. Oh, alang ndak dapek pak ka ditulak, mujua tak dapek ka diraih, datang molah maso itu. Uwo-uwo di kandang kudo, jabalah batuang parantian, camat nan lalu di muaro, kok datang urang batanyo, rabab jo dendang di parantian, gampo kiamaik nan lah tibo ko e. Oh, gampo kiamaik lah ka tibo, lah tibo lai gampo gadang, co itu bana maso itu, lah cameh urang maso itu, lah cameh rang cindai kasadonyo. Gampo tibo urang bilari, lah lamo samaso itu, jam 11 wakatu itu, tibo molah galombang gadang, ma nan lari yo lari juo. Ma nan bisa lari, lari juo, ma nan bisa lari jo oto, kadang ado lari jo oto, kadang jo onda inyo lari, co itu bana maso itu, ado juo nan bajalan kaki. Ruponyo malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka diraih. Ruponyo Miyako jo anak-anaknyo, nyo guluang ombak. Sari tu lah bagian tak dapek yo lari lai. Indak Indak dapek doh lari lai ka mano, molah maso itu ilang di on lah manyo lai, rumahnyo guluang lo dek ombak, molah maso itu jo anak-anak tu ma nan ilang. Miak ko lah ilang pulo jo abak-abaknyo tabao rendong, ka apo dayo manyo lai, rumah runtuah oto lah tabang, co itu bana sari tu. Otonyo bao arus ombak, co itu bana sari tu, ati batambah mamang juo. Kalau co itu gampo molah raminyo tsunami molah di Aceh. Kok nak urang molah di Andaleh ka balai juo sanjo rayo. Oh, di Japang molah tsunami lah jaleh yo, Pak, eh, antah di mano pulo gai isuak. Katibonyo harus hati-hati nan ka datang ko, eh. Ruponyo yo Buyuang Caniago, capek inyo babaliak pulang, lalari inyo mancaliak kini, ruponyo molah dek maso itu, nanyo guluang rumah nan gadang. Iyo nyo guluang molah dek ombak, co itu bana dek maso itu, ati batambah mamang juo, co iko bana sahari tu, nan bini jo anak tabasuo. Oh, rusuah yo Buyuang Caniago, ko co iko nasib agak kaonyo. Anak jo bini tak basuo doh bagi. Ian mande lah mati diimpok gampo, Pak. Oh, anak jo bini diguluang ombak. Yo malang bana, Pak, eh. Oh, nasib awak mah, Pak, eh. Yo malang bana nasib awak yo, Pak, eh, tsunami tibo, bini lah ilang, bia ko di mano lah di. Oh, kau jo anak lah bia ko, eh. Ka mano bana ka ambo cari yo di, ampiang parak badia jo Pungasan, katigo daerah Haji. Oh, jajak tampak baun mangasan madiah tubuah ka mano lah nak. Oh, abak cari nak. Ona, ona, eh. Oh, manangih Buyuang Caniago, sansai bana ko badan awak, tadi mano anak tajelonyo, tadi mano bini kini talataknyo, ka taniayo awak sorang diri lah bagian, pai sorang tinggalah sorang pulo baliak. Iyo ndak takao mamangati ka mano lai ka mangadu, mabagian ka sansai juo malah Caniago. Oh, apolah dayo malah kini. Oh, koto rapak nagari rimbo, taranah tampak asam kumbang. Asok nampak madiah api tak nyato, lubuak di mano lah di. Oh, nan bauni yo di. Anak ilang roman iko lah bagi. Ko tau yo die raso ka marimbo, mandi ka tabek die indak ba mandi, bagusuak bungo rampai sicirek di tangah ladang tumbuahnyo tapi banda. Ko tau ka malang nasib ambo roman iko die, mati ketek ambo tabaa sareto madiak kayu lah sampai sabingkah tanah lah sadang. Oh, doso indak ado di. Oh, barek bana di. Urang wiak guntiang bajuku, sangkuikan di ujuang pandan. Oh, ya Allah, cabuik nyawaku, pado manangguang pasakian. Co itu yo bana Buyuang Caniago, ibo ati indak tabado, anak jo bini lah yo ilang, co itu bana manyolai ati batambah mamalu, ka mano pai mangecek sajo. Oh, maklum molah nyo kini bajalan Buyuang Caniago, ndak tantu ado ka ma tujuan inyo bajalan, dek samo sorang pangana anak molah nyo kini, anak jo bini yo nan takana. Nan co iko bana lai parasaian, kalau dibilang sahari tu ka mano jalan Buyuang Caniago. Oh, jalan ka pantai maso itu, bapandang lauik, lauik kini pae dipandang lauik nan lapeh pulang lana. Oh, ya maruci yo nak pulang lawang nai. Oh, abak manunggu yo di pantai mana. Oh, ka mano wang nak tingga kini nak jo ibu-ibu mana. Wang bao nai, nai. Jo ibu-ibu lah ang bao nak ka mano, ayo nak tajelonyo tabai-abai lah nak. Oh, nasib ayah nai. Omi aku, ka mano kau, Madieh, rindu jo kau, ndak tabado, co iko bana manyolai, ati batambah mamanggu, mangecek sorang, o Caniago lah bagian duduak di pantai maso itu. Duduak di pantai maetong kasiak, co itu Buyuang Caniago ka baa lah nasib manyolai. Tapi yo malah manyo kini nak urang di Indopuro ka balai juo tenggi ari. Lai yo Japang nyo timpo gampo jo tsunami, baisuak ka mano pulo lai. Co itu bana manyolai. Anak urang lah di Tamulun ka balai ari lah sanjo, ati-ati di ma nan balun, kok malang tibo di kampuang baeko. O kuatkan iman yo maso itu, pataguah iman di dado, pakuat iman di pinggang, co itu bana manyolai. Mano agamo Islam, rajinlah kini yo sumbayang. O rajin candonyo jo badoa manuruik agamo masiang-masiang, supayo jan musibah tibo, co itu bana maso itu. Lah jaleh Japang ditimpo tsunami, mak, co itu yo bana maso itu. Walau bana Japang ditimpo tsunami, tantu awak ka baduka cita juo. O tiduik di dunie pak tolong manolong, co itu bana maso itu. Kalau awak dapek musibah, tiok nagara lai ka manolong. Kini ko Japang dapek musibah, lah patuik pulo awak ka manolong. Tapi yo kini jaso Japang kan ado pulo molah bakeh awak, nan otonyo kirim kamari, jo Hondanyo kirim pulo, co itu bana molah di Japang ko. Kok ndak dek Japang ko awak tak ka baoto, indak pulo nan ka ba-Honda, itulah jaso dari Japang, lah patuik pulo mah kawan-kawan awak mambantu tsunami Japang iko. Tapi saketek molah dek ambo nan maraso, dek ambo kini urang bansaik, dek ambo urang lai tidak. Indak tabantu dek ambo lai jo kepeng, jo suaro ambo lai tolong, jo rabab ambo bao. Baitu bana mola maso itu lah gilo Buyuang Caniago ko. Oi, ko lah rabab Edi Suwardi. Ati yo banamo Sinar Bapiu. Lah mati yo anaknyo si Kama Guci. O Buyuang Caniago tak tahu lai jo dirinyo pai. Indak lai tahu jo dirinyo, antah ka mano madok lai, bili mudiak bajalan sajo, ndak tantu rumah ka nyo uni, co itu Buyuang Caniago. Co itu bana molanyo kini, antah ka mano ka nyo tuju, gilo jo anak manyo kini, kadang-kadang duduak mola di kini tapi pantai. Maimbau-imbau anak juo, Kama Guci yo nak, Kama Guci yo nak, Kama Guci nak, pulanglah waang nak, Kama Guci nak, kuning ka mano waang kini. Miyako pulanglah waang itu, bola yo maso itu, ndak tantu arah jo tujuan. Ati batambah mamang juo, ka mano nasib ka dibawo pai, malang manimpo. Orok manitu lah bagian. Onak urang pak di Sungai Tunung ka balai juo sanjo rayo, sainggo iko kaba dahulu, kok lain kasampatan disambuang pulo. Nak urang di Aia Haji ka balai juo pukua 2, kok tacinto isuak jo rabok Edi Suwardi. Sinar Bapiuah namo grupnyo, co itu bana manyo lai. Olah kini di Aia Haji ka balai juo sanjo rayo. Olah tamat ko curito kini, Buyuang Caniago nan lah gilo co itu yo bana. O manyo lai.